Hallo an hei wëllkommen hei bei der Missioun Missioun 5 bei der leschter Missioun. An da fänke mer direkt un, ne? Muss jo hei Gas ginn, ne? So. Du hast es getan. Wie fühlt sich das an? Macht. Ich brauche mehr Macht. Du hast etwas, das mir gehört. Das ist meins. Dann nehme ich's mir. Lehrer Virgil. Ja. Ja. So, Arschloch. Ah ja, oh fuck man. Ja. Ja. Wie kommst du denn fort? Das ist kein Problem. Ah ja. Ah ne, fast frei. Ah, okay, so geht doch. Wow, wow, wow. Ah, der macht los, ja. Für das. Wow, okay, bist mich schneller, aber. Ah, fuck. Wow. Okay. Autsch. Komm, komm, ja! Hu mer dech, scheiß Virgil! Wir sind ein und derselbe. Danke. Da warst du aber ganz rosen, ne? Sou, dat war et dann mat där Missioun schonn. Mee ech mengen awer nach eng Missioun, wann mech lo net alles iert. C.SSS, Sait SSSS, zwou Minutte gebraucht, jo, d'Folg ass nëmme 5 Minutte laang. Fortschritt zu SSS. Ah, okay. Ech mengen, wa lo nach eng Missioun kënnt, jo, Missioun 6 kënnt lo nach. Ah, weess de wat, ech hänken déi lo einfach hannendrun, well d'Missioun 5 war einfach ze kuerz. Hier war ich schon einmal. Dieses Mal wird es anders sein. So, als an. Ah. So. Okay. Au. Ah. Ah, nach méi. Oh ja, ups. Sorry, tut mir leid. Mir das mal ein bisschen langweilig hei. Hä? So, bass du och gleich fertig han mal. Da, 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 komm mal her, komm mal her. Ah. So, hu mer se packt man. So. Ich wusste das. Voilà. Können wir gleich méi Liewe kaufen. Juhu. So. Äh. Ah, oh, ich hab's gesehen. Oh ja. Ups. Merkt man, das ist eng Päif, wéi et am Buch steet. Aha. Ja, wow. Hues du hutt elo dee Feeler gesinn, deen de verpasst. Nee, ah, ja. Ich muss einfach halt so. Dann irgendwie so. Handplay. Ech héieren dech dach! Ah. Ah, ich werde nach Ege von hei futti kréien, ha. So. Voilà. Hu mer futti kritt. Ja, ja. So. Komm, du, äh. Dach, die kommen noch. Äh, fuck. Oh, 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 oh. Ah, sind das zwei do, merkt man. Wow, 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 geh ums Eck, geh ums Eck. Ja, super, Mann. So gesinn ech och näischt. Scheiß. Ah, scheiß Kameraféierung do. Wee mécht dat nëmmen? Ey, Futti. Fotz, do hunn ech dech endlech. Miau. So. Nee, wir können nur hochgehen. Äh, mal gucken, ob näischt do ass. Voilà. Wow. Mir haben relativ wenig Leben, ha. Ich habe keine Zeit für all dies. Mir, mir müssen einfach genug Punkte in meiner Meinung. Vier. Ja, genau, wir haben genug Punkte an. Leberkaff. So. Voilà, Mann. Oh, nach méi Monsteren, dat ass jo... Oh. Dat geet jo bal net méi. So. D'accord. Na, gehen wir rüber. Oh, schon etwas gesehen, schon etwas gesehen. Ah, nach mir Leben. Juhu. Äh. Ja. Schéin, schéin, schéin. Äh. Äh. Ass dat dann eng Stresserei hei? Komm, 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 geh fort. Ah, scha, scha. Oh. Géi dach futti. So. Oh, wéi kommen ëm sou vill, Mann? Ech wëll net sou vill kämpfen, Mann. Ech hunn net kee mat sou vill kämpfen. So muss mam Uergel. Mam Dante hat ech kee Problem dogéint. Mat der. Ja. Géi dach futti, dumm Fotz. Dumm Fotz da. Dumm Fotz da. So, Digga, ich futti. Ah. Dat war uewen, do komm awer. Do, ah, fuck. Ah, géi futti, géi futti nëmme, géi nëmme futti, al. Al domm Fotz do, géi nëmme futti. Ewéi? Nee! Oh, fuck, man. Nee. Komm schon. Wéi schiel war dat da lo? Wéi wat sinn ech gestorben? Ech hat bal voll Liewen. Ech bleift d'Spill och nach hänken, oder? Ja! Naja, dann war et dat mat dëser Folg. Da gëtt et awer eng 6 Folg. Bis dann, ciao ciao!